Всем привет! Сегодня расскажу и покажу, как я занимаюсь виртуальным пленэром. Виртуальный пленэр — это рисование по фотографии инвайроментов или пейзажей. Я лично очень люблю рисовать пейзажи, очень люблю рисовать интерьеры, экстерьеры и не особо люблю рисовать людей. Вот, сложилось как-то так. Но, к сожалению, не всегда есть время, желание, силы и позволяют погодные условия идти рисовать на улицу. Плюс, если есть какой-то хороший кадр, не всегда есть планшет или даже блокнот с карандашом, чтобы его запечатлеть, но телефон с камерой у меня всегда с собой. И именно поэтому, видя что-то красивое, не только визуально, но и композиционно, я делаю фотографии, а в дальнейшем использую их для рисования. Так, и в данный момент вы на экране сейчас видите фотографию, которую я сделала 2 дня назад, день назад. Что здесь меня привлекло? Я расскажу вам, почему эта фотография, по моему мнению, считается красивой. И почему сейчас я буду использовать ее как референс, чтобы рисовать. Фото обрезано, но я обрезала его так, что оставила самый главный, это композиционный центр. Для начала, что мы видим на этой фотографии? Мы видим красивое солнечное освещение. Что, во-первых, мы на ней видим? Честно сказать, я такие фотографии делаю просто мельком, потому что я настолько уже натренировала себя видеть красоту во всем, что я вижу ее в мелочах. Поэтому я не стою, знаете, вот и не хожу, вот как-то специально не ищу места какие-то красивые, где вот хорошо падает свет, который можно сфотографировать и потом рисовать. Нет, я, допустим, просто нахожусь в какой-то ситуации, где-то иду, где-то стою там или где-то что-то делаю, мельком поворачиваю голову или мельком что-то вижу и вижу, что это красиво, и делаю кадр. Так вот, эта фотография очень красивая. И как себя в том числе натренировать, чтобы видеть красоту везде. Потому что рисовать можно не только архитектуру, леса, поля, моря и так далее, океаны в пейзажах. Рисовать можно все, что угодно. Рисовать можно все, что угодно. Запомните это. Поэтому давайте начнем. Смотрите. Первое, что мы видим на этом фото. Вот если вот так уменьшить издалека, когда оно совсем маленькое, все превращается в такие крупные пятнышки, мы видим, что, во-первых, 1/3 фотографии, нижняя фотография темная, другая светлая. Во-первых, это контраст света и контраст тени. Это раз. Красиво, красиво. Следующее, что мы видим? Мы видим красивые падающие тени. Опять же, контраст света и тени. Красиво, красиво. Это 2. Плюс, видите, эти падающие тени идут на различные объекты, предметы. Это все очень красиво. Следующее, что мы видим на этой фотографии, что делает ее красивой. Яркие контрасты цветов. Белый, теневой. Здесь тень лавочки, здесь свет лавочки. Здесь белый, здесь ярко-зеленый и плюс супер-супер красивый ярко-красный. Опять же, эта фотография, это игра на контрастах. Игра цвета и света, и в том числе эта фотография, это хорошая работа с композицией. Почему? Смотрите. Потому что здесь очень много направляющих. Первое, что привлекает наше внимание, это открытая дверь. А такие открытые объекты всегда привлекают внимание. И нам хочется как зрителю зайти и заглянуть туда. То есть это как бы открытая дверь. Плюс, видите, смотрите, если даже брать самое простое правило третей, разбираем по правилу третей, хотя я просто делаю это на глаз. Focal points должны находиться примерно на точках пересечения. Вот, то есть вот здесь. У меня получается почти половина, чуть меньше половины фотографии как раз находится аж 3 focal point. Это открытая дверь, это лавочка и это супер яркий красный объект. Они все к себе привлекают внимание. И причем они очень красиво, гармонично смотрятся, потому что, опять же, игра контраста. Белый, деревянный, бежевый, коричневый такой, яркий и супер ярко-красный. А еще это все дополняется красивым ярко-зеленым фоном и смотрится просто отпадно. И одно из последних, что помогает сделать эту фотографию красивой, это композиция.
Я бы сказала, что вход в фотографию идет вот так. И видите, здесь как раз тень направляет наш взгляд к открытой двери. Открытая дверь с помощью тени направляет наш взгляд на лавочку. Тень лавочки направляет в том числе наш взгляд на яркий объект в виде бочки. И вот эта дверь также является направляющей, которая направляет наш взгляд в открытую дверь. Видите, здесь замкнутый круг направляющих, которые делают эту фотографию очень красивой. А по факту, что здесь есть? Здесь просто открытая дверь, лавочка и красный яркий объект. Все, больше ничего. Здесь больше ничего нет. Но эта фотография супер красивая, супер композиционно интересно выстроена. И она супер прям супер классная. Как я говорила выше, такие фотографии я делаю неосознанно, потому что я натренировалась видеть красоту везде. Самый простой способ увидеть красоту – это правильная постановка солнечного света на объект. И даже какой-то некрасивый объект может стать более привлекательным. Что нужно сделать, чтобы делать такие же красивые фотографии? Хотя кто-то скажет, что эта фотография фигня. Это может сказать только человек, который не рисует, не разбирается в правилах композиции, не умеет работать со светом, цветом и не имеет художественного вкуса. Ну, возможно, я ошибаюсь, а возможно и нет. Напишите свое мнение в комментариях. Так, и последнее, что я хочу вам рассказать, это то, как научиться натренироваться делать красивые композиционные фотографии, видеть красоту в этом мире везде. Потому что чем отличается зрение художника от обычного человека? Оно отличается тем, что он может из всего сделать красиво, он может везде видеть красоту. Потому что красота окружает нас во всех окружающих нас объектах. И, знаете, даже в мусорке можно увидеть красоту. И сейчас я на монтаже вставлю вам фотографии, где я фотографировала и рисовала мусорку. Потому что мусорка тоже может быть красивой. Да, это может выглядеть странно, необъективно и так далее. Типа, нафига рисовать мусорку? Ты чё вообще? Но, опять же, повторюсь, для нерисующих людей, которые не тренируются и не видят красоту в окружающих объектах, это бред, это смысла в этом нет, и это бесполезное, бесперспективное занятие. Но для людей, которые занимаются композицией, цветосветовой теорией и так далее и тому подобным, они увидят, что в этих фотографиях есть своя красота. Так, теперь, как натренироваться и тоже делать красивые фотографии, искать красивые места для пленеров, потому что постоянная отговорка, типа, я не знаю, куда идти, я не знаю, что рисовать, у меня в городе нет красивых мест, или я живу там, не знаю, где-нибудь в деревне среди каких-нибудь некрасивых зданий, здесь ничего нет, рисовать нечего, делать нечего, все, мы все не знаем, где брать красивую натуру, вот. Типа рисовать с фотографий из интернета тоже не вариант, потому что они все обработаны и так далее и тому подобные отговорки и отговорки. Как натренироваться? Изучайте правила композиции и световую теорию, скажем так, как работает свет, это очень важно. Я очень много посвятила времени изучению композиции, учила всякие композиционные правила и так далее. Но самое простое, что нужно помнить, это правила третей, правила золотого сечения, там направляющие, да и в принципе все, знаете, и работа с контрастами. Потому что если эту фотографию, кстати, разбить и добавить сюда спираль, видите, она даже будет подчиняться работе золотого сечения, потому что фотография очень красивая, хорошо выстроенная композиция. Я бы сказала вот так. То есть, видите, как раз focal point попадает в золотое сечение. Но когда я делала эту фотку, я не думала о золотом сечении. Потому что и все художники, которые рисовали, рисуют и будут рисовать, они никогда не думают о правилах композиции. Они просто их выучили, запомнили, они отложились у них на подкорке, и они их просто видят. Видят красоту в обычных вещах, местах и так далее. И давайте вернемся к тому, как натренироваться. Учить правила композиции и делать много фотографий. Старайтесь рассматривать различные объекты. Вот вы идете просто по улице и
Старайтесь увидеть красоту везде, не знаю, просто в стоящей машине, припаркованной у обочины. Старайтесь видеть красоту в обычных вещах, просто останавливайте свой взгляд на самых простых вещах. Вот вы идете по дороге, не знаю, куда-нибудь на работу, на учебу, куда угодно, каждый день, и увидите, чем эта дорога может быть прекрасна. Разберите у себя в голове ее на композиционные правила, попробуйте выставить с помощью правил композиции кадр. Можно включить у себя в телефоне сетку с выставлением правила третей, если вам совсем сложно выставлять композиционный кадр. И много фотографировать, много рисовать с натуры. Я в свое время много ходила на пленэр, по много часов ходила, искала красивые места. Просто вот ходишь по городу, в котором ты живешь, смотришь на обычные здания, на старинные здания и подбираешь хороший кадр, подходишь и делаешь почеркушечки карандашом. Вот, может быть, как-нибудь я покажу свои скетчбуки. Тренируйтесь, фотографируйте, учите правила композиции, все у вас получится. В этом нет ничего сложного. Красота в глазах смотрящего, красота везде вокруг нас. А сейчас я буду рисовать с данной фотографией, использовать ее как референс, или, проще сказать, займусь виртуальным пленэром. Дальше я ничего рассказывать не буду, потому что все, что вам нужно будет, просто смотреть, как я рисую. Услышимся с вами в самом конце видео. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.
damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up,
Today's gonna be a good day. Wake up early, gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
back a year ago. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit, I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might
might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? И в итоге у меня получился вот такой вот рисунок. Я просто обожаю рисовать собственных фотографий, где нет обработки, и где ты сам выстраиваешь композиционный кадр, где ты сам все делаешь, то есть сам нашел место, сам сфотографировал, сам нарисовал. Это выглядит просто потрясающе. Если вам интересно посмотреть больше каких-то пленеров с фотографий, которые делаю я, загляните ко мне на ArtStation, ссылка есть в описании и ссылках в канале. Там я выкладываю свои виртуальные пленеры. Вот, так что, если вам интересно, заглядывайте, смотрите, что я выкладываю на ArtStation. Хороших вам пленеров, как виртуальных, так и реальных. Почаще выходите на улицу, рисуйте с натуры. И подписывайтесь на мой канал, если это видео было полезно для вас. Смотрите другие видеоролики, потому что здесь очень много видео на тему рисования. Этот канал полностью посвящен рисованию, так как я люблю рисовать и делюсь с вами своим опытом. Вот, и своими рисунками. Спасибо всем за просмотр и пока-пока!